Ripengrang, sakantikon rimchaksotaia angni gitalgipa video-ona mo. Dakemna ripengrang, da·alni video-de unboxing video ong·gen. Dakemna unbox ka·na gita am·enga, anga ia bostu ge·sako order ka·ata mo, Flipkart-niko. Dakemna ian sokbaraha, da·alo sokbara, da·si pringchibara sokbara, dakemna da·o anga iako kuli mesokna gita am·enga mo. Dakemna ripengrang, na·simangba bree nikna gita man·gen. Angni mic ia wire-ni mic kam ka·jaha ripengrang, uni gimin iako order ka·ata. Dakemna namama namjama da·o na·song nikangna gita man·gen. Aro na·songba brena sikenchimode anga na·songna description-o na·song link-ko man·gen. Na·song brena gita man·gen uanoniko. Dakemna ua link-ko su·dikatba na·simangko Flipkart-china rimangaigen mo. Dakemna na·song brena sikenchimode brena gita man·gen. Iani dam baita anga na·songna da·o aganatgen ne. Dakemna baitachim. Da·o na·songna anga screen-o mesokataigen ne ripengrang. Dakemna da·ode an·ching joljol unbox ka·na iako mo. Da·ode ripengrang, angni mikkangkode nikjawaha ne, mainanoba setup-rang namja, uni gimin name mesokna man·jawaha mo. Dakemna jeba ong·bo, na·song ia bostukode nikangna gita man·gen. Dakemna da·o anga iako joljol kuli mesokataigenok mo. Dakemna iako name ratna gita nanggen. Indake iako jakchiba ratna man·aia. Indiba anga iako indake ratatenga mo. Dakemna da·ode, ianoniko anga na·songna kuli mesokatgen. Da·ode, ian ong·a mo. Green aro mic ne ripengrang. Dakemna na·songchide ulta dake nikgen. Dakemna ian mo. Ian dakesa. Green aro mic. Dakemna ian wireless mic ong·a mo. Dakemna anga ia maibako jakkalachim. Ia wire-ni mic-ko jakkalachim mo. Iara namjaharo, a·selde angara skatang donramramaia jokona, dakemna namjaha da·ode. Uni gimin anga iako order ka·jok mo. Da·ode an·ching iako kuli nina mo ripengrang. Jeba ong·bo namama namjama an·ching kuli nigen mo. Dakeming bachin sko bachin ki·sang ma·sijokde. Da·ode ianike kuligen. Ianike kulimingna da·ode iako kuli nina mo. Maidake mancha ong·a. Dakemna ian. Iara mai, green aro iara mai nira. Dakemna iarangko donchengena, ja·mano niana mo. Dakemna da·ode, ian box-o name on·a mo. Iano charger cable-rangkoba on·akon. Iako nina, kulimingna. Da·ode ian namgenma namjawama. Da·ode ia box mo. Ia box-ni ning·aosa ong·gen mic-de. Dakemna ianora mai donga. Da·o na·songna mesokatgen mo. Da·ode iano cable donga ripengrang. Iano charge ka·na gita cable on·a mo. Dakemna iakoba kuli nina an·ching mo. Da·ode ian mo. Dakemna iaba donga. Iara maini ukode ma·sija. Dakemna ian an·tangde ma·sija iakode. Haida iPhone-rangni ong·naba donga mo. Mai dakgipa ong·gen ukode ma·sijajok mo. Dakemna iade cable mo. Charge ka·na gita cable on·a. Dakemna da·ode iako niangskana. Da·ode ikora mai dake kuligen. O, ian dake kulina man·a mo. Dakemna da·ode iano ge·gni donga ripengrang. Ia ge·gni mo. Ia ge·gni, dakemna ia ge·sa aro ia ge·sa mo. Dakemna ian ia phone-o chekgipa mo. Ian Type C ong·a. Dakemna ianode mamungan dongja mo. Kali iano charge ka·na man·gen. Iano ge·gni dake on·a. Ian ge·gniko charge ka·na gita. Ia ge·gniko charge ka·na. Iano Type C-ni pin-ko ge·gni on·a mo, cable ia mo. Dakemna ripengrang na·songba brena gita man·gen, brena sikenchimode. Iano iako on ka·na gita iano switch donga, ia mo, switch button, ia mo. Dakemna iako on ka·ate nina. Da·ode, ian dake teng·gen mo. Ia mo. Dakemna aro ia ge·sara mairokom, an·ching on ka·e nina mo. Da·ode, iaban on ong·jok mo. Ianike on ka·na gita nanggen. Dakemna ripengrang, iako an·ching test ka·e nina, namama namjama, an·ching test ka·e nigen mo. Ripengrang, da·o anga ia mic-ko test ka·enga, dakemna ia mo. Iano ge·sa dongenggipa aro ia mo, iano ge·sa dongenga. Ia mo. Dakemna ge·sakosan jakkalna nangaia, mande saksa ong·genchimode. Na sakobarang interview ra·a dake maiba dakerang tarigenchim ong·ode, na ge·gniko jakkalna gita man·gen mo. Dakemna ripengrang ian sound quality-rang namgenma namjawama da·o mikkarang waenga, mikka wani a·selo name knajawachim, indiba iano maiba noise cancellation donga, dakemna name knagenma knajawama, an·tangkosa ma·siagenok. Indakemna ripengrang na·songba brena sikenchimode, anga na·songna description-o product-de katenga, na·song brena sikenchimode brena gita man·gen. Na·song ua link-ko su·dikatna na·simangko Flipkart-ona rimangagen, indakemna na·song uanoniko brena gita man·aigen mo, brena sikenchimode. Indakemna ian dal·a damnide ong·ja, 1835 ma baitaba ra·anga, indakemna na·song brena sikenchimode brena gita man·gen. Ian an·ching dongpagijagiparangde dam dal·a gita dakaia, indakemna na·song iarangko brena man·jagenchim ong·oba, na·song wire-niko jakkalna gita man·gen. Uan wire-ni mic ong·genchim ong·ode, na·song 200, 300-rang man·gen mo. Indakemna ripengrang na·song iako bree jakkalna sikenchim ong·ode, na·song iako na·song bree jakkalna gita man·gen mo. Indakemna ripengrang, iakosan anga agana gita sikaia, indakemna ian mic-ko test ka·engasa mo. Namama namjama. Indakemna an·tangde name nikaia, mijalon test ka·manjokade, indiba na·songna test ka·e mesokatenga mo. Indakemna ripengrang, iasan da·alni video-de, namnikenchimode na·song like ka·e donangpabo, aroba gital ong·e re·bagenchimode, channel-ko subscribe ka·e donangna gualnabe mo. Indakemna ripengrang, bye bye mo, mitela sakantikon.